Nangli vang phurui keduk. Ruplin Thingjor paphrang chot phurui nangtung thekji pu he. Choklo. Solo ne kedam hai po laso. Dam hai nangpo. Nang-ot nangdur pen nangpachelonglo. Monit ta ko. Shakti Kapoor man tang-oi amat. Kai te nephan pangtheklut ko na. Ne-ong sarli liko. Arleng dopik jo. Nungve ta. Ticket en phu pulo jo. A ticket lahenlo jo. Duran ni om ajoine to de. Don atum. A ticket ave te lut longle pu ya lo dak, a gate along pen masi hedi. Subscribe tha de. Nonton, puja ta. Ne abangke nonsi thurla, lapen a time nanglo pulo tangte. A time abangke, anlo ho. A time abangke jo, 8 o'clock plengpo. Lapen pu hem asor abang phone chingki lok jo. Lapen nonsi brush mari damlang pu de ho. Singjam angselo hem asor ta ne ta. Ta, ante, nangpaklang ponbom pu de ho, anton aphan ta. La puja ke an chu-et jat along ke school dampo pulo. Puja ke ta. Brush mari damlo. Ke don don la puja abang pulo tangte di. Pamu an chu-et jat et ta lake ako brush nangmari dun thulang to ho. Ingnek memeng pare school thon nangpo. En lapen abangke ne ta brush maripo pulo thurdun der chelo de. Arni abangke thurdap o amat hem akam do o ma hedi lak pikpik mati. Hoi. Pila. En lapen abang hedi lapu ekorte ta na ne arni abang a vlog nangvanpi ver non pu ya le he, un an abangke ane nang try pipo de ho, a vlog si van aphan he arni abang he. Ta te non abangke neli brush mari lang de ho mo. Brush mari tangte le ako chetong thu na. 72 hours later. Iha. Thengpi arum si do. Thengpi arum si do. Yo, puja ke keklem tap he. Apai abang avedet ma. Hem asor abang konatsi damlo pulo tangte hedi, hapu inglong dam. To mo nangpaklang pu hedi non alam so pi ho. Pila. Dukan dam ma. Jiken he, jiken he. Pi jiken ma ko. Hala, oh, jiken he. Ok chophan ha. Oh. Pilo ma ok chophan ni. Hala, leg piece he. Leg piece he, chichu he. Achu mi chuchu he tum he. Leg piece he. Oh, chongtung uli le he. Oh. Tumi he si cholang bonte. Thalang ho, thalang ho, ne non ne an tun lang o. O don atum ne hedi an tun voi ti hem asor abang theng thum dam mati di, masi ne abang an tun voi to langdam si nang di ho. Don atum jo lahenlo at ame avepin lo kemep po pulo. Mo hem asor atum vanglo te di, an men-et han men-et lote an chopo jatpo. Elong adim idun ni pu lasi nanglang-un bom de, nangpaklang ponpo nangtum aphan ta. To. A few moments later. Yo, yo, don atum latum e theng en dampo amo, ili angthan mati, a group the dung yo. Padopik yo lake. Tuh, gorom ah. Lo, lak olo ma. Beng mes. Ne dam. Lakpiklo tho hem asor ta. Lapen ne abang lo tangte non abang e han itunpo pulo amo han namdam e jat tang e lo he. Masi non abang han tunpo pulo amat pu hem asor atum abang nanglero. Lasi, mo nangkike pu pulo mati di. Dum jo. Nungve han pulo tangte lahenlo. Hanjang arvo pen pha-ok nungve ke. Ha, di? Pha-ok pen hanjang arvo, yo. Lahenlo hanjang arvo dolang ta, yo. Pamu hedi, nesi ha dukan namdamlo, epeng pen sap pho, 5 rupees, ador su chen nangnelo, cher cher pe thek thek pe ho. Kecho kangtung lo first lang. Pha-ok pensi chotun bo pulo nungve. Chomepik anji. Nang lang un bom de ho angton ta. Yo, apeng lo pulo tangte di lahenlo yo. Acher so ve. Seka pholo la anta. A few moments later. Ve don don lahenlo yo, apha-ok abang lo pulo tangte di yo. Akeng tham long pusi van lo angsi angsi lo lake chomepik ano lake. Apamu he hala. So arvo pen non tun po de. Lasi ladak ame pakarpo amo an tun ame po he. Mep ejat elo yo avepin non ako pakar thu nangpo. Anke laso ok he. Ok kephi si anke ingthan nangpo jat nangpo anke. Tun non nang de ho. Chomepik anji. Hem asor abang lo pulo tangte di. Lang chinglu damlo amo. Theng en dam mati di. Lakpik lo lata. Amatsi lang pachinglu dam toilo ne abangke. Non abangke han tun po jat po anta tun elo mati anke an chopo pulo. Tonte nang lang un bom de ho tonta. Singyam lok yo. Non lo me. Ok abang lo pulo tangte di ingthan ejat elo. Langmepik di. Pen non abang pulo tangte a-ok ketun po pulo de ho. A few moments later. Okay, don dom yo non abangke an hek lo lapen lake apamu a-ok lo yo dei. La puja abang yo. Atok si chingkep yo labang e lang a-ok dei. Yo non atum. A few moments later. Non atum te dampo pulo non ke, film lang doni hedi, lasi nangpaklang ponpo nangtum anta de ho. La atham ne long ateng lo. Don atum non e ticket enpo pulo yo. Oh, ticket nangpi tha ko. Ekta. Ekta. Arvi pen de sa. Aticket lahenlo yo. Yo, don atum. Only 50 rupees le. Aticket lo pulo tangte. Churan ni om ajoine to de. Don atum. Arleng dopik yo. Nungve ta. Hala pu hedi. Arlo lut tangsi onglo no. Arleng dopik ah. Aticket ave te lut longle pu ya lo dak, a-gate along pen masi hedi. A few moments later. Arnivang phurui keduk. Ruplin Thingjor parphrang chot phurui nangtum thekji pu he. Choklo. Nang hone nang chingtung o. Kosonlo ne kedam hai po laso. Dam hai nangpo. Nang ot nang dur pen nangpachelonglo. Thirak amik ave. Monit ta ko. Shakti Kapoor man tang-oi amat kait ta nephan pangthek-lut ko nang. Nang sarli liko. Thui. Joy si nephan ajo du ka de lo lapuson. Approximately 10 hours later. Ke don atum jo, la puja abang pulo tangte di. Mek ningjang lo do lake. A-film abang lo pulo tangte di langmesen lo, lapu henlo. Langmepik ah. Nanglitum ta hedi. Lang tha, non abang lo pulo tangte, mek yang pu pulo yo. Vang ejat elo, anak ta. Tonte, mo next a-vlog along le, te chetong sinang de ho.